Na'-kana' kabbhi mara toju' pateppa' polè. Bapa' adhungèngnga polè. Satèya adhungèngnga pang-pang sè kamantan. Pang-pang rèya, iyâ rèya, koca'na orèng jâ tèyang. Sè kamantan, kamantan, yâ mantan. Mantan. Dhungèngnga pang-pang sè kamantan rèya, dâ' iyâ. Ghellâ' engko' panarana adhungèng Pangèran Cakraningrat sèttong. Pangèran Cakraningrat jâ karatonna lè-ngalè. Pangèran Cakraningrat sèttong jâ karatonna neng Madegan Sampang. Pangèran Cakraningrat duwâ' Paggun. Yâ. Pangèran Cakraningrat tello' jâ karatonna neng Tonjong, è Bhângkalan, burnè. Pangèran Cakraningrat empa' jârèya karatonna neng Sembilangan, mongging bârâ'na, bârâ' lao'na Bhângkalan. Pangèran Cakraningrat empa'. Pangèran Cakraningrat empa' jârèya kalonta rato Bhângkalan sè alabân dâ' kaom penjajah, dâ' kaom kompènè, sampè' sarrèna dhujân alabân pas èbuwâng dâ' Tanjung Pengharapan. Yâ, dâ' Tanjung Pengharapan. Satèya engko' adhungèngnga Pangèran Cakraningrat kapèng lèma'. Saellana Pangèran Cakraningrat kapèng lèma', arè karatonna dâri Sembilangan èyallè dâ' kottha Bhângkalan satèya. Mon lo' kalèrowa, dhungèngnga po-seppo, kennengnga karaton Bhângkalan sè bhendher, iyâ rèya teppa' neng tèmorra lon-alon, lon-alon Bhângkalan, satèya dhâddhi asrama Kodim. Yâ. Bâkto Pangèran Cakraningrat jârèya abângon manadhek karaton Bhângkalan, salaèn karaton è bârâ'na karaton jârèya èpamanjheng kennengnga orèng kaangghuy ngalaksana'aghi ibâdâ, abhâjâng, asolat, nè'-ènè'. Yâ, è antarana jiyâ, antarana kennengngan-kennengngan orèng asolat jârèya bâdâ rung-bârungan nè'-kènè' tengngana lon-alon jâ sè nyamaè pasèbân. Dhâddhi, è bâktona Pangèran Cakraningrat kapèng lèma' jârèya dhâddhi rato neng kottha Bhângkalan, neng Bhângkalan, bâdâ tello' bângonan sè dhâddhi sejarah. Nomer sèttong abângon karatonna. Nomer duwâ' abângon pasèbân, manadhek pasèbân. Nomer tello' kan manadhek masjid. Koca'na orèng sèttong masjid, yâ. Kennengnga orèng abhâjâng, tapè jârèya kaangghuy kaluwarga karaton, nè'-ènè'. Yâ. Dhâddhi kaluwarga karaton mon asaladdhâ abhâjângnga lo' neng karaton jârèya. Tapè ghi' ajhâlân ra-kèra 100 meter dâri karaton jârèya, iyâ rèya neng Masjid Agung satèya rèya. Satèya la nyama Masjid Agung. Yâ, tantona lo' rajâ nga' satèya, kana', yâ. Sè ta' la rajâ ta', yâ. La ghântheng, la perna, rèsèk. Saellana Pangèran Cakraningrat jârèya tinggal omor, akhèr-akhèrra pas èghântè bi' rato Bhângkalan, yâ, toronna Pangèran Cakraningrat kapèng lèma' jârèya sè nyama Sultan Raden Abdul Qadirun. Yâ, Sultan Raden Abdul Qadirun. Pasarèna bâdâ è Congkop Bhângkalan. Yâ, budina masjid jâ, kana'. Bâdâ pasarèna Sultan Abdul Qadirun moso la-bhâlâna sè laèn. Sè perna usan. Yâ, perna. È bâkto Sultan Abdul Qadirun jârèya Sultan jârèya pas ghâdhuwân ghâli, andi' pèkkèran. Terro masjid sè nè'-kènè' jârèya èpabhuka'a, èpalebbi rajâ'ân, bân lo' kaangghuy kalowarga karaton bhâi. Tapè terro èwakafaghina dâ' ra'yat è Bhângkalan, pa'-sapa'a bhâi sè ngalakona ibâdâ neng kennengngan sè dinna', èyatorè. Ajâ sè andi' ghâli nga' jârèya, iyâ rèya ghi' jhâmanna Sultan Abdul Qadirun. Yâ. Yâ, tanto sè rèng-orèng kennengnga cè' copèng, kana'. Yâ. Palaju Sultan Abdul Qadirun jârèya terro marajâ. Palebbi bhuka'a, palebbi tèngghiyâ. Nah, kaangghuy malè lebbi tèngghi, koca'na dhungèng, kana'. Tanana jiyâ, bâtona otamana, ajiyâ ngala'aghi dâri Rèsbhâjâ. Bâto sè jâ-rajâ jiyâ èangko' dâri Rèsbhâjâ. Tapè sarrèna bâkto jiyâ ghi' adâ' mobil la, yâ. Dhâddhi koca'na dhungèng bâto sè jâ-rajâ jiyâ èangko' kalabân jhârân lor-solor. Lor-solor. Dhâddhi, dâri Rèsbhâjâ èangko' bi' orèng èbâghi dâ' orèng sajân ka bârâ' ka lao' lor-solor. Bâghi polè, èbâghi polè. Sampè' akhèrra to-bâto sè bânnya' jiyâ atompo'an neng kennengnga masjiddhâ Sultan Abdul Qadirun, pas èpanadhek bângonan masjid anyar. Tanana ngala' dâri emma? Tanana koca'na dhungèng ngala' dâri sèttong kennengngan è pèngghir dâjâna Kottha Bhângkalan, satèya ènyamaè Kampong Bârâ' Tambâ', yâ. Tana jiyâ èkallè. Èkallè pas èbâdhi kranjhâng, èosong, èlor-solor, enga' ghellâ', yâ. Dhâddhi tana ngangko' rèya ra'yat sè bâdâ neng Bhângkalan lor-solor. Yâ, lor-solor. Sampè' dâpa' dâ' kennengngan. Kennengngan ngallè tana jiyâ bâ' satèya koca'na dhungèng dhâddhi tambâ'. Yâ, satèya tambâ' ghi' bâdâ. Molaè dâri jârèya, kampong jiyâ bâ' satèya nyamaè Kampong Bârâ' Tambâ'. Yâ, di Kampong Bârâ' Tambâ' jârèya asalla tanana sè èkallè èghâbây tanana nombhuk sè ètombhukaghi neng Masjid Agung Bhângkalan satèya rèya. Jhâ' koca'na dhungèng la, yâ. Engko' yâ lo' nyapo, kana'. Yâ lambâ' jiyâ. Koca'na korang sè ngallè abu dâri sè dinna' yâ korang. Pas bâdâ polè pamangghi panemmo jhâ' koca'na tana jiyâ èkala'aghi dâri Kampong Dhemmangan. È lao' masjid bâdâ Kampong Dhemmangan, satèya dhâddhi pondhuk. Ngala'aghi kallè kana', pas èangko' dâ' dâjâ, èsabâ' neng masjid pas èembhukaghi. Sampè' satèya kennengnga tana sè kala' jiyâ pagghun dhâddhi blumbâng. Blumbâng sè bâdâ neng masjid, neng pondhuk, yâ, neng laong Masjid Bhângkalan satèya rèya. Sè dhâddhi pondhuk satèya. Yâ, pondhuk rajâ. Bâdâ blumbâng bâ' satèya. Koca'na tanana èkaghâbây embhuka masjid jârèya. Wis, la marè rèken jhâmparra la marè, bâtona la marè, la tèngghi. Karè sè-masangnga pang-pang aghung. Rato jâ nyoro dâ' yadda, "Kana', kaangghuy pang-pang aghung rè kodhu rajâ, kodhu kowat, kajuna kodhu kaju sè towa." Mara nyarè kabbhi. Nyarè pang-pang pa'-empa' sè tèngghina padâ, rajâna padâ. Pa'-empa' lè, ghâbây pang-pang aghung. Nyarè ra'yat Bhângkalan dâ' las-alas, nemmo rajâ èpogher. Kèngèng sèttong, Rato. Ah, bhâghus, yâ. Bhâghus. Bâdâ polè è kampong laèn ènta dâ' alas. Nemmo polè. Èokor padâ. Wah, bhâghus. Korang duwâ'. Nyarè sampè' nemmo empa' pang-pang aghung. Nyarè polè. Akhèrra nemmo sampè' ollè tello'. Korang sèttong jâ kana', koca'na Sultan Abdul Qadir rowa. Ayo pongghâbâ, nyarè sampè' empa'. Nyarè dâ' man-kamman, dâ' man-kamman jâ kana', lo' ghi' nemmo. Sè padâ persis rajâna, tèngghina, lo' ghi' nemmo. Adâ' bhisan. Nemmo sèttong. Tapè abâk bilu'. Tèngghina lo' padâ. Dhâddhi kaju sè nomer empa' jiyâ abâk bilu', tèngghina lo' padâ, korang sakonè'. Ya. Ya, posang. Mangkèn la aghâr. Aghâr è masjid sè anyar jâ' panadhekka. Mon adâ' pang-pangè lo' bisa nadhek kana'. Akhèrra nyarè dâ' man-kamman lo' nemmo, nemmo pa'-empa' sè sèttong lo' padâ tèngghina lanjhângnga abâk bilu'. Posang rato. Akhèrra pas dâteng orèng pènter. Orèng pènter, orèng saktè. Koca'na dhungèng nyamana kana', mon ta' kalèrowa, Langghuna. Langghuna. Palaju orèng pènter Langghuna jâ ngadhep dâ' rato. "Ponapa ka'dinto, Rato, sè karantek ajunan?" "Arèya engko' aghâbây pang-pang aghung rè ollè tello' padâ, sèttong ya' bilu', korang sakonè' lanjhângnga. Lo' nemmo polè." Oh, ka'dinto ngèrèng padâ nyo'on dâ' sè kobâsa. Pola sè kobâsa kongang aparèng kaju ka'dinto bisa loros. Dâ' remma carana? Langghuna ngèrèng nyarèyaghi kaèn kafan dâlem. Ah, sedheng kaèn kafan la bâdâ, kafan jâ kana' kaangghuy mongkos orèng mon matè juwa. Tao bâ' potè rè, ya. Ah, dâteng kaèn kafan, pas sè pandi. Pang-pang sè bilu' jâ moso Langghuna jiyâ, Kè Langghuna jiyâ, èpandi'i. Enga' mandi'i orèng matè. Marè pandi'in, pas èbungkos. Enga' rèng matè ngangghuy kaèn kafan ghellâ' jâ. Mè' bungkos dâ' iyâ. Langghuna. Èngghi ka'dinto namong sarat. Ngèrèng, palaju osong mantannaghi kalèlèng kottha. Kajung sè èkafanè ka'dinto ngèrèng osong akalèlèng kottha. Iyâ la mara. Mara pongghâbâ. Pèkol kaju jiyâ kalèlèng kottha. Sampè' abâli polè dâ' masjid kanja. Kobâsana Pangèran, padâ nyo'on, ra'yat Bhângkalan, rato nyo'on, bâ-tamba bhuju' Langghuna nyo'on. Akhirnya, akhèrra, sèttong la dâpa' dâ' masjid, pas èbukka' bhuju' Langghuna. Kaju sè bilu' ghellâ', sè korang sacengkang, lanjhângnga, èbukka' pas loros. Loros kaju èokor. Persis, padâ, bi' sè tello'. Pas loros Langghuna. Èngghi ka'dinto. Sabâb, menurut pangabâsân dâlem, neng dâlem kaju ka'dinto bâdâ olar, bâdâ olar. Mon ghi' odi' olar ka'dinto pagghun malèngker, mangkèn pon matè. Koca'na dhungèng jâ kana' iyâ, dhungèng. Iyâ, enjâ' engko' lo' tao, iyâ, dhungèng rè, iyâ. Bâdâ olar koca'na, satèya la èpamatè. Moso bhuju' Langghuna, la èosong kalèlèng kottha ghellâ', iyâ. Pamanjheng, pamanjheng pas padâ, pa'-empa'. Dhâddhi bi' rèng-orèng palaju kaju sè sèttong, iyâ, pang-pang sèttong, iyâ, ènyamaè pang-pang sè pangantan. Yâ. Arapa mè' nyamaè pang-pang sè pangantan? Polana kaangghuy padâ moso pang-pang tello' sè laèn, yâ, ghi' èpangantannaghi ghâllu kalèlèng kottha. Rèng-orèng sè parcajâ kana', yâ. Rèng-orèng sè parcajâ. Dhâng-kadhâng mon adântè' bâkto solat, mon orèng sè parcajâ abirit alèngghi neng pang-pang jârèya. Koca'na la, engko' lo' tao nyajhâl kana'. Pas èdâtengngè orèng cè' ghântengnga koca'. Yâ lo' tao sapa jiyâ. Kèng la dhungèngnga orèng dâ' iyâ. Ah, mon terro taowa, abâ' entar dâ' Masjid Agung Bangkalan. Neng Masjid Agung Bangkalan jiyâ bâdâ 16 pang-pang neng dâlem. Enga' tengngana jiyâ bâdâ pa'-empa' sè rajâ, laènan la karan. Yâ, pa'-empa'. Sè maksod pang-pang sè pangantan jârèya, iyâ rèya pang-pang dâri pa'-empa' sè rajâ jâ, sè dâ'-adâ' pèngghir kanan. Yâ, bânnè sè pèngghir kacèr, lho. Dâ'-adâ' pèngghir kanan. Bâdâ pang-pang rajâ pa'-empa', è tengnga, pang-pang agung, dâ'-adâ' pèngghir kanan. Yâ, dhâddhi mon orèng sè parcajâ dhâng-kadhâng sabellunna asolat jemaah jâ ghi' abirit, maksudna abirit kana', abirit, yâ. Mon orèng sè parcajâ koca'na palaju karabuwân orèng potè, asurbanan potè, cè' ghântengnga. Lo' tao engko' sapa, yâ. Yâ, engko' dhibi' lo' tao nyajhâl. Yâ, ghândhina carètana pang-pang sè pangantan sè bâdâ neng Masjid Agung Bangkalan.